Yanî zonê ma Zazakî yo. Namê zonê ma Zazakî yo. Zazakî Zazanu ra mendo. Gune a şindor bizonîme. Yanî nika vanê Dimilî, vanê Kirmanckî, vanê Sobe. Nê lete lete raştîya xo esta ama bingê na zonî, koka na zonî Zazakî yo. Avesta ra yeno. Mîlat ra avê 600 serre, 800 serre avê kitav nusnîyo, namê xo, namê yê kitavî Avesta o. Zonê yê Avesta jêde zonê ma o. Yê zonê ki vanê Zazakî. Gune zonê xo rê wayîr vejîme. Îson ke zonê xo rê wayîr nêvejîya, zon beno vînd sono. Mevazê ke vînd nêbeno. Yanî zonê Sumeru bîyo vînd şîyo. Namê Sumeru esto tarîx de ama endî zonê xo çin o. Rozê yena ke ma ra ke hen vanê, vanê ke waxtê de Zazayî bîye, nînu na zon qesey kerdo, nîya nîya qesey kerdo, ama o zon bîyo vînd şîyo. Yanî zon verardayene, werte ardayene karo de giran o. Hen qolay zon nîno ver. Zono newe gune waxto virên de bêro ver. Zonê ma kî 10.000 serre tarîxê xo esto. Zagonê ma kî zagonê Xizirî vanê ya, zonê Xizir, zagonê Xizirî. Raşt ke zagonê ma zagonê Xizirî, yanî gujigê poncine roza Xizirî ya, cênc hîrê roj roze cêna, a roze dîna yena era xo gira gira. UNESCOyî kî îşte gujigê 21ine kerda roza zonê ma ye. Se vajîme, her kesî rê xêre bo, ama gune îsu naye bizono, zonê xo rê wayîr vejîyo. Îson zonê xo rê çutir wayîr vejîno? Gune qesey bikero, domonu de qesey bikero, cencu de qesey bikero. Kitavu biwano. Yanî kitavê ke zonê ma de vejîyê, yinu biwano. Na kitavu wendene karo giran nîyo. Her kar giran o. Yanî tenya zonê ma wendene nîye. Hama ke îsu sero gureya, kar çiqaş giran beno bibo, uzme ci de vejîno, miseno, waneno. Îson ke kitav nêwen, çiqaş qesey kena qesey bike, azo newe, bedelo newe nêmiseno. Gune îsu zonê xo sero biguro, zamat bonco. Qe kar bê zamat nîno ver. Yanî çi beno bibo, gune îsu sero biguro, kar çene beno bibo, giran o, wendene kî giran a. Ama îsu zonê ma pîyê xo xo vîra nêkeno. Guna nîya îşte, zonê ma zonê Xizirî yo, ça vînd bo şêro. Ci rê sero bigurê. Haq xismeta sima dol mevezo. Peynîye rind bîyaro.